Caan ṭha sunglawi in pektu kan Pathian hmin thangṭhat si ko seh. U le nau le nu, tuihsun ni tiangah kan nung le kan dam hi Bawipa ih zaangfahnak ruangah a si i, kan cuap a ṭhat tuk ruangah le kan hnar a kua ruangah kan thawfang a si lo i, Pathian ih in pekmi nunnak thawi a nungmi kan si ti hi a thar in kan theih fiang dingah ka duh. Mino pawl khal hlarem mawi zet, group song mawi zet nan rak sak i, thazaang ka ngah zet, mizan lam khalah ka sim rero i, kan no lai ah hin Pathian thangṭhat le Pathian hrangih pek awk le Pathian hrangih ṭuan hi a sunglawi in a nuam hleice, kan thazaang khal a ṭha, kan thitha khal a cak. Cutikah Pathian hrangih pek awk le Pathian thangṭhat tla hi a nuam. Kan no le kan ṭhat ruangah le kan taksa a dam ruangah kan nung a si lo i, Bawipa ih in pekmi nunnak ruang sawn ah a nungmi kan si ti hi tuizing ah thar in thazaang kan lak dingah le kan lungawipi dingah ka duh ngaingai. Hi raibur le tlangrai khal um hnuai hni i keimah ihsi thokin mah lawngte mi hrekkhat kan dam lo an ti ve hi cu khawm ka va ngai ve timi dinhmun an thleng so khaw. Kannih hi kan dam lo ko nain khawm ka ngai tuk ti lam kha si rih lo in, zarh hnih hrawng cu rak cawl hrih sehla ti lam hrawng kha kan si i, kan dam lonak khal hi ziang khal a si le midang dam lo pawl le sizung lam i a ummi pawl le a biasiah zetmi pawl kan zoh tikah hin cun khal a si le Pathian hi kan parah a ṭha lai thotho tiah lungawi thusim ding kan si ko ti kha ka sim duh bet hrih a si. I tuini hi kan MCCA hotu in caan tawkfang a rak hman zo hnuah tawite ka hnih khatte ka sim ve ding i, MCCA hnaṭuannak hi ziang bangtukin physical rori in kan cangvai thei le pei, caan kan hmang thei le pei tiah 2020 March thla ni 18 in an vun lockdown ngaingai cun kan rak ruat buai. Meeting tuah hmanah hin online thawn a si i, Zoom ti vek pawl thawn. Asinain Pathian in kan boruak le kan dinhmun a thianghlimter vivo i, tuah cun physical rori in meeting khal siseh, thlacam khawmnak pawl khal siseh, caan kan hmang thei rero lawng si loin 2022 ahcun MCCA sungtel fellowship pawl tla vehvaihnak le cun Pathian thu i thazaang peknak caan khal kan hman thei tikah lamin hruaitu Pathian kan thangṭhat ngaingai. Cu lawng si loin tuiṭum 2022 MCCA sungtel fellowship vehvaihnak ah nanmah hi a hmaisa bik caan kan hmannak hmun a si i, ka tha tho zet, ka bu khal a hlum zet, ziang ruangah ti le kan hotu rori amai telnak inntek fellowship khal a si i, a hleice in ka bu a hlum cuang. I 2019, kum 20, kum 21, kum 22 sungah board in a rel bangtukin pehzom awknak tiah zat rikhiah a tuahmi percentage pawl tla kimte le hmante le thatho zetin thlatin in peknak thawi a ṭuantu le hotu i a sim zo bangtukin nanmah hi kan hrampi bik kan ti a si le kan sual lo ding i ziangziang a um khalah khawmpi le conference le thil dangdang tuah ding khalah kan mitthlam ah hin hmun dang kan vun dap kual ter hmanah hin hitawk thotho hi kan thinlung mur ah hin a um i, ziang khal a si le nanmah hi kan nu le kan pa can ai ah i a rak ṭang rerotu le hna a rak ṭuan rerotu nan si bangin nan tha thlah hlah uh, zuam sinsin ko uh. Minung tifam cu kan pawlkom awknak sungah bulpak zawng in si maw, cun department le committee zawng in tla si maw, direm lonak tete le himi cu khati deuh in sisehla ti vek hrawng tla a umnak lai a um ding ziang khal a si le leilung tlun i hna kan ṭuannak sungah cu bangtuk cu thil umdan keel a si tiin tla kan rak ruat ding i, cun kaihhruai awknak le fehtlangnak khalah hruaitu lam khal in ṭhasin le remcang sin khal kan dap vivo ding, kan zuam khawm ding a si ti khal sim ka duh. Cun tuikum 2022 board meeting hmaisa bik ah khan GS in kum khat ah voi hnih fellowship tinkim ah report peknak a nei ding timi thubawh cahnak a um bangtukin MCCA sungtel fellowship pawl hnenah January ihsin tui June thla tiang 2022 kan cangvaihnak a tawi thei bik le cun a remcang thei bik in nganmi email ah report peknak a um. Cumi khal zoh dingah le siar dingah kan lo sawm ih, famkim lonak a um asile, in ngaidam hlah uh, famkim in kan zuam sinsin ding ti kha ka sim duh a si. Ih kan ṭuantlang sinsin ding ih, cu hnuah, Pathian dam caan ah in pek lam in hruai asile January zarh hnihnak 2023 ah kumcem report kan lo kuat leh ding a si ti khal kha ka sim duh a si. A ṭha bik in kan zuam rero, nan theihthiam dingah cun an zuam ve rero ko, nan zuam ding a um lai si hi ti kha, nan theih dingah ka duh a si. Cucu, GS lam dinhmun in ka sim duhmi sisehla, tuini ah Pathian thu thazaang kan lak tlang ding ih ka duhmi cu kan bulletin sungih kan hmuh zo bangtuk in Khristian nun kan ṭhanlennak thu kan sim ding ih Piter cakuat kuat hnihnak bung 3 cang 18nak kan Baibal cang hril kha siarnak ka nei cih ding a si. Kan Bawipa le in Runtu Jesuh Khrih zaangfahnak le amah theihnak sungah ṭhang vivo uh. Amah hnenah sunlawinak cu atu le kumkhua in um camcin seh. Amen. Piter in zumtu hremnak ruangah hmun tinkim ih a ṭhekdarmi Paul hnenah cakuat a ngan tikah kan Bawipa in Runtu Jesuh Khrih theihnak le a zaangfahnak sungah kan ṭhan vivo ding, ṭhan vivo ding thu kha a simmi, in forhmi kan hmu a si. Kei, pastor ka si vekin kan kawhhran le kan member le kan mipi hi ziangtinso an ṭhanglian ding, an Khristian nun ah hin ziangtinso hinakin an cak deuh ding, an puitling deuh ding ti hi keimah ruah hin ka ruat ve ringring ih zuam khal ka zuampi hngai rero ih cun tampi zuam ding khal a um lai. MCC a sungtel fellowship tinkim a ummi zumtu kan mipi pawl tla lo sawm ka duhmi le ka lo duhsakmi cu kan Khristian nun ah hin tu aiin ṭhangso vivo ding le kan Khristian nun ah hin hi ai hi ṭhanglian vivo ding hi a si. Ziang ruangah tile kan nun hi kan zoh awk tikah hin kan Khristian sinak kum a reih zat le kan khawm tam zat le Pathian lam ih kan rak ṭuan tam zat hin kan nun hi ṭhan ding mawi tluk ih a rak ṭhang hrih lo a si ti hi, khuitawk kawhhran kan feh khalah, khuitawk fellowship sungih kan um khalah cucu a langfiang zetmi a si. Laimi hi simawknak le zirawknak lamah hin cun kan ti aw ve nasa ih tuisan generation Z pawl le Alpha pawl maw, tui kan 21st century mino pawl tla hi cun camping kan vun tuah ngaingai, zing 6 hrawng in devotion thawn kan ṭhang zo, zing 9 in kan topi, zan lam 5 tiang tla hi cun mi aa tluk ah hin rak ruat ih, ih sim duhmi cu kan zir aw nasa, kan sim aw nasa. Amah lawngte ka sim zo bangtukin kan sim awk zat le kan zir awk zat in hin kan nun hi a ṭhangso lem lo. Ziang ruangah ti asile, kum khat sungah zarh 50 le zarh hnih kiangkap hrawng a ummi sungah hin a zarh khat hrawng crusade kan tuah le Pathian thu kan speaker pawl in simmi ah khan kan duh tuk tuk ih kanmah tein hin, bulpak kan nunnak ah follow up tuah awknak hi kan tlaksam tikah zarh 50 hi cu kan duhduh in kan dung ih paih le khawm, paih lo le khawm lo, lungawi le khawm, lungawi lo le khawm lo lala ti ve hrawng kan um tikah kan nun hi a ṭhansoh ding zat le a puitlin ding zat a puitling thei lonak a si. Curuangah kan nitin Khristian nun puitlinnak ah hin nasa ngaite in, zumtu pawl hi kan zuam, kan tharthawh awk a ṭul. Na Khristian nun ih hmuitinmi ngaingai hi ziang a si ti teh na ruat ve ṭheu maw ka thei lo ih, leilung tlunah zumtu pakhat dinhmun in asilole Khristian pakhat dinhmun ih kan dinnak, kan nunnak sungah hin thil pahnih ka rel ṭheu. A pakhatnak cu ṭhanglian vivo ding si. A pahnihnak cu Bawipa lungawiter ding si. Bang zetin hna kan ṭuan hnuah khuai ah kan ra zir, kan dam lo cingtein kan ra khawm, harsa cingtein nubu fa nan ra hawl tikah kan pe, mission fa nan khon tikah kan pe, biakinn thawhlawm a phunphun kan pe. Cuih thil kan tuahmi pawl hmuahhmuah a hmuitinmi taktak le nitin kan Khristian ke kan kar taktaknak ih a goal bik hi cu Pathian lungawiternak a si ko. Curuangah ziangtluk in kan ṭuan e, ṭuan lo e maw tiah leilung tlun dan cun pi dan a phunphun in kan tah aw ve ding. Mah lawngte kan nunnak ih a thupi zetmi cu Bawipa ih lungawinak kha si ti kha, thuhmaihruai ah ka sim duh ih, taksa lam dan ah hin zokhal cak cia le tum cia le ṭhang cia in kan suak lo. Hmaisabik ah nu ih pum sungah kan sem ih a tlangpi thu in cun thla 9 kan kim tikah kan suak ih thla 7 ti vek ih suak khal cu a um aw thei. Cun nu le pa in kilkhawi ṭul kan si, rawl pek ṭul kan si, hnawiti in pe, rawl nem in pek ih thla malte a reh tikah kan bok, kan vak, kan ding in feh kan zir ih nu le pa hi an lungawi em em. Cun kum kan kim in cun ṭong tla kan zir, thil tampi kan thiam. Cule tlawngkai thei dinhmun kan si tikah tlawng kan kai ih mucu ihsi thokin fimnak kan zir. Cun international dan in cun kum 18 kan kim tikah taksa ah pitling ngah kan si ih, von ti ko sehla, mahte in inn tlei thei, inn pawn suak thei, nupi pasal nei thei ih kan fellowship sungah cun nu le pa hrekkhat in an fale an zirh dan pakhat ve cu kum 18 na kim tik le ti si ih, kum 18 kim hi mahte ih toh dil aw dinhmun in, thei dinhmun in leilung tlun dan ih an rak pommi, an rak fehpimi a si. Cun ramdang ah cun tax tla anmahte an pe, nu le pa hnenah tla um nawn loin khatiin an rak talbuai. YouTube ah khin homeless pawl thu an suhmi ka zoh ih, ka zoh ṭheu ih, mi pakhat cun, "Inn um hi ka ning tuk ih homeless ka si ko," a ti. A pa le khal khi mi farah an si lo, company a neimi milianpi an si ko, asinain thla thumnak homeless ka sinak a si, tiah a ti ih, lamzin kap ah hin a um ve ko. Cuvek tla khi an um. Cucu taksa dan ah sisehla kan upa vivo ih cun kum 30, kum 40, Laimi pawl ih kan san hi cu, Laimi kan ti tikah Kawlram mi pawl ih kan san hi cu 58 ihsin 63 kiangkap hi a si ti si. Curuangah 63 a lan zotu pawl tla cu leilung tlun ram tinkim level in kum nun, an nun zat maw, pianhmi an ṭuatmi ah a luan kan si ih, san ṭha ngaingai kan si ih, kannih khal cu 58 kan nai vivo. Ih cun thinlung lam dan khalah kan ṭhang lian vivo ih, nauhak lai kan ruah vekin thu kan ruat nawn lo, nauhak lai kan duhmi thil tampi kha kan duh nawn lo ih, nauhak lai kan lungput vek tla in kan lungput kha a um nawn lo. Nauhak lai kan hmuhmi vekin tla thil kan hmu nawn lo ih kan thil thlir dan khal a dang vivo. Cuvek thotho in thupi ih kan ruahmi thil khal a dang. Cule thusia, thuṭha, ṭha tein kan thleidang thiam a si. Cucu taksa dan ih kan ṭhanlen dan. Cuvek thotho in kan Khristian nunnak khalah hin a si ve. Kan pianthar pekte ahcun thlarau lam dan ah naute suak pek vek kan si. Naute suak pek vek kan si ih zumnak lamah pitling ciami pawl in in zir, in hruai, lamzin ṭha in khihhmuh. Cuticun kan ṭhang vivo ih hlanlai ahcun mi tangah, mi zirhnak hnuai ah a zir reromi kha tu ahcun zirhtu tla kan hung si ih, hlanlai ahcun Sunday school a kai reromi pawl kha tu ahcun mino hruaitu tla nan hung si ih, curuangah kei kawhhran sungah mino pawl tla ka ti ṭheu ngaimi cu mino le EC karlak ih piahtana hi a um thei ṭheu ruangah kan generation gap kha a bang awk lo ruangah kan world view a bang aw thei nawn lo. Cutikah kan duhdan, kan feh duhdan tampi a bang awk lo tikah pa le pawl in kan ruahdan, mino pawl ih an cangvaih duhdan bang awk lo tikah generation gap khi a na tuk ṭheu. Kan lak ih kua kha kau tuk. Cutikah kan remcang thei ṭheu lo ih mino le upa karlak ih buainak tla hi a tam ṭheu. Mino pawl hnenah ka ti ṭheumi cu nan pa le pawl hi, upa le pawl hi a dokalh zawng tukin hin ti ṭheu hlah uh. Ni khat ni upa nan si leh ding ih cumi sung ihsin data rak lak sawn uhla, rak zir sawn uh tiah ka ti ngai ṭheu. Sim duhmi cu hlanlai ahcun zirmi kan si ko nain tu ahcun zirhtu vek ah tla kan hung cang. Deacon ah siseh, nubu ah siseh, mino ah le Sunday school hruaitu, cun, sorry, zirhtu, hla hruaitu ti vek ah, music tumtu ti vek ah tla kan hung cang. Tu hi music tum tla nan zir rero ti tla ka thei mino pawl ih tu ahcun nan zir rero lai a si ding, zuam uh, neh hnu ahcun zirhtu tla nan si leh ding. Tuihin kan nun hi a ṭhang lian vivo. Cun mitui ka sim zo bangtukin zumtu tampi hi cu kan zum peknak hnakin kan piantharnak a reih tikah kan Khristian nun hi a ṭhang lian tuk nawn lem lo ih a hrekkhat tla cu riahsiat thlak ngaingai in a ṭum suk lam khal cu kan um ve. Pianthar pek ah Bible duh em em, khawm huam em em, thlacam paih em em, piantharnak a reh vivo. Tuihnu kum 9 kum 10 ah khawm nawn lo le biakinn khalah Christmas vek hrawng fang ih hmel hmuh ding vek member tla kha a um aw. Cucu kan Laimi Khristian zumtu tampi lakah hin kan hmuhmi a si. Korin kuat khatnak bung 3 cang 1 cang 2nak ahcun Paul in Korin zumtu pawl hi rawl ngai ei nan cu zo asinain cawhnawi nan in lai si, tiah a ti ih mi hrekkhat cu rawl ngai ei kan cu zo nain cawhnawi a in laimi tla kan si ih Hebru bung 5 cang 12 ihsin cang 14nak ahcun zirhtu si nan cu zo nain a hramthok ihsin zirhsal nan ṭul e, tiah Hebru cakuat ngantu khal in ca a kuatmi zumtu pawl hnenah a ngan. Curuangah kan training tiah kan ti ṭheumi le kan kawh ṭheumi hman hi kan thleng ban deuh maw aw tiah keimah ih bulpak cun ka ruat ṭheu. Ih ziangtin bawhlung sit a si ding, nang kawl na kil ding ih cutawkah bek pathum pali nan um ding ih cutin a ra le khatin a feh ding tiah inn sung ih whiteboard par le board par ih in simmi kha a tawk tuk zo ih tu ahcun kanmah rori bawhlung kuin ah va feh ih thlan pawt lak ko ih exercise va tuah, training va lak kha kan cu taktak a si ti kha ka sim duh. Curuangah mi simmi le zirhmi ngai ringring dinhmun ihsin tu ahcun kan theihmi le mi in simmi le in zirhmi pawl kha midang hnenah va sim vetu ding, midang hnenah va zirh vetu ding, midang hnenah va phuang vetu ding, Khrih ih in rundamnak pawl, Pathian ṭhatnak pawl a phuangtu ding, a reltu ding dinhmun khi zumtu hi, Laimi zumtu tampi hi kan si ko ti kha ka sim duh. Ziang ruangah kan nun hi a ṭhang lo ti hi kan check tikah a san tampi a um theimi sung ihsin cun pakhatte tarlang ka duhmi cu kan dam lo ruangah a si ding. Ih taksa dan khalah hin ṭhanlen dan a hman lo ahcun ziang si maw kan taksa siam dan ah remcan lonak maw, mi bang deuh lonak maw, hrisel lonak te si maw a um ṭheu ruangah a si ih Khristian nun khalah hin kan ṭhanlen lo le kan nun hi kan khawm tamzat, kan sim tamzat le kan phun tamzat ih a ṭhanso lo ah hin cun ziangmaw tal hi kanmah ah nasa ngaitein Pathian thuhnuai ah kan check awk le kan bih awk sal cu ṭul ko. Damlonak zawnte kan nei tla a si men ding. Ih a hmin cu ka sal lo ding ih mizan ah mopuai rawl kan ei khawm ih ka topi pa rualpi in Rengkun ih Bible tlawng a kai lai ih an professor Mirang pa ih a simmi, a ṭongmi thute ih simmi ka thinlung a lang zet. Laimi pawl cu nan khawm tamzat nan Khristian nun nan pitling lo ih kannih cu zarhkhat ah voikhat hrawng lawng kan khawm nan kan pitling zet e in ti a ti. Cu betbet ahcun kan khawm lo sinsin cun tuabi kan si ko ti. Curuangah ka vun bet lawlaw ding ih kan phuanmi thu hi voi tan tampi ahcun a phuangtu lala hman khin a sang tuk lawmmam ih kan ban ṭheu lo cu. Kan thusimmi a sang tuk ih kanmah khan kan hun dawh ban ṭheu lo caan caan le. Cule a caan caan ahcun a thuk tuk lala ih simthiam hi kan rak zuam tuk ih a thuk tuk lala ih a kanmah hman in a sullam hi kan thei fiang mumal lo. Cucu Sia Ṭuan Peng Thang relmi a si. Ih kan fiang tuk lo kanmah hman khin, "Siapa na thusimmi a ṭha tuk," tiah in ti ih rawl in sawm ih lungawi tein kan va to cu ziangmi saw thazaang na ngah tiah ka sut ih a cummi ciat tak hi cu ka vun mang lo ti si. A kha vek tak hi kan um cucu amai simmi maw? A pathumnak kha amai simmi si. Pahnihnak cu keimai simmi. Ih sim duhmi cu kan nun khi khati khin kan um. Curuangah tuihsun ah kan nun ṭhanlen dan ding, kan zirtlang ding, kan sim aw ding ih a thuk lo ding ih a sang fawn lo ding ih tu rori ih nunpi cih thei dingmi a si ding, hrilhfiah khal a ṭul lo ding thutluang tlamte kan phuang ding a si ti kha ka rel duh. A pakhatnak ah Bible siarnak si. Kan Khristian nun a ṭhanlen sinsin theinak ding hrangah cun Bible siarnak hi number pakhatnak ah tarlang ka duh. Cucu thlarau lam dan ih rawl ei si. Taksa a ṭhanlennak ding hrangah vitamin a ṭhami, kan taksa thawn a mil awmi, a kaih awmi, kan harhdamnak hrangah a ṭhami rawl kan ei. Kan fate nu le pa in rawl kan pek tik khalah ziangmi hrangah a ṭha ding, khuitawk zawn ah hin a ṭhahnem ding timi rawl kan pek bangtuk in Bible siar hi kan Khristian nun ṭhanlennak ding hrangah a pakhatnak si. Matthai bung 4 cang 1 ihsin cang 12 lam kan siar tikah Jesuh thlemtu ih a thlemnak kan hmu ih thlemtu in a vun thlem tikah lungto hi sangah cangter ih ei ding kha si. Asinain Jesuh in cang 4nak ih a lehmi cu Ca Thianghlim in a ti. A pahnihnak ah Thlemtu in Ca Thianghlim a vun hmang ve, vancungmi a thlah ding ih Bawipa in na ke pawl a lo kilkhawi ding, na tuahmawh a lo ding, na dengkhawng a lo ding tiah a um so khaw a ti tikah Jesuh in Ca Thianghlim sungah a ti thotho. Ca Thianghlim thotho in a vun let ih, a vun do ih, Bawipa na Pathian cu a maimai in na hneksak lo pei. A voi thumnak ah i biak a si ahcun himi pawl hi ka lo pek ding. Thlemtu in a ti tikah Ca Thianghlim in Bawipa na Pathian lawng na biak ding a ti so. Curuangah hitawkah pakhatte vun therta ka duhmi cu rawl kan ul ih thla kan cam ih Baibal kan siar ruangah hin maw thlemnak kan luat ding tiah zumtu pawl ruat hrimhrim hlah uh. Baibal na siar deuhdeuh, thla na cam deuhdeuh, rawl na ul deuhdeuh, thlemtu ih thlemnak hi a na deuhdeuh si. Curuangah Jesuh tla rawl ul in ni 40 sung rori a um tikah khin thlemtu a ra ih a ra thlem. Curuangah caan tampi ahcun thlemtu ih thlem tlak lo, iksik tlak lo, maw? Thlemtu ih thlem dingah hahiau tlak lo zumtu tla, hruaitu tla hi kan rak tam tuk ih Pathian hnaṭuantu tla kan rak um hnih khat. Riahsiat za ngaingai si. Curuangah thlemtu ih thlem tlak, thlem ding rori hi pa cu, hi nu hi cu, tu hrawng cu thlarau lam dan a puitling ih Baibal a siar si, thla a cam si, kawhhran sung le fellowship sungah le a zuam a si ih ziang khal le vun thlem hnik keng ti a ṭan ṭuiṭopi ding mi zumtu khi kan mamawh ngaingai si. Curuangah thlemtu in Jesuh cu a thlem ih Jesuh in thlemtu a vun neh venak ah khan Ca Thianghlim in, Ca Thianghlim in, Ca Thianghlim in. Hi kan Baibal pawl hmuahhmuah hi Johan bung 6 lam kan siar si, amai thuhla nganmi hlir si. Ziang ruangah Ca Thianghlim in tiah Jesuh in a vun ti kherkher ti a si ahcun, neh hnu ih a rung um lai dingmi nangmah, keimah in thlemtu ih thlemnak kan neh theinak ding hrang ih lamzin ṭha kan hmuhnak ding hrangah Jesuh in in ret tami le in tan tami thu sawn si. Curuangah Baibal siar hi kan Khristian nun puitlinnak ding hrangah thupi si. Tuihsan ahcun Baibal Pathian thu hi kan nun in a tlaihsan lo ih Pathian thu in kan nunnak hi in hluan mu, in influence nawn lo, thil dangdang pawl in kan nunnak hi in rak luah khat sawn. Ziang khal a si le, nan hmai cu ka khap lo deuh nan mit sing in ka sim ding ih, khawm ah hin Baibal keng tla kan mal zet thlang. Pathian biak ding ih a rami ah hin Baibal a kengmi tla kan mal zet. Mifim pawl ih canganmi le thusimmi pawl in kan thusimmi pawl kan siar, kan theih tikah a va ṭha ve tiah kan ti ih, sermon tu in mifim pawl ih philosophy le zirhnak pawl a sim tikah le leilung tlun ih tu ṭihtunak an tuahmi pawl a vun sim tikah sermon a va thiam ve ti tla kan ti ṭheu nain, Baibal Pathian thu ngeuhngo tein vun sim tikah cun boring maw, nin um vek ah tla hin kan rak ruat ih, zirh thiam lo le thusim thiam lo vek ah tla hin kan rak ruat. Curuangah caan tampi ahcun Baibal Pathian thu hnakin minung ih philosophy, minung ih idea le mifim pai canganmi tla khin kan nunnak ah in hluan mu sawn tikah innsang tiang a kekkuai so ko. Innsang piatnak hnih khat a um ṭheumi hi camah a ṭuat camah si le, ti vek ca pawl ngah a ṭuat ngah si le, ti vek an siarmi ruangah si ṭheu cu. Ca tampi an siar ruangah khan, Mirang tete maw, karsam tampi a um. Cumi tete pawl an siar tikah khin khi Baibal hnakin cumi pa ih ziang lo nih kha hluan mu thlang tikah khin an kekkuai. Nu le pa ṭihzah awknak um nawn lo. Nu le pa ṭih awknak um nawn lo. Mino pawl in saya upa ṭihzah hna khal thiam nawn hlah, hmuh khal le hmu lo, vek biak khal le um ti hrawng. Ka sim duh sawnmi cu, cu bangtuk hi kan nunnak in luah khattu leilung tlun ih thil pawl khi Baibal hnakin thupi ah kan ret tikah kan nun khi a feh sual vivo a si. Cun Facebook kan duh tluk tla hin Pathian thu kan duh lo ih, Myanmar Idol lam pawl le Aung La N Sang te pawl tluk tla hin Baibal hi kan nun hin in hluan mu lem lo tiin ta caan caan le ka rak ruat ih, khawmnak ah hin Baibal Pathian thu ngai poimawh ding le ngai thupi ding tla hi kei ka fehnak tinkim ah mi ka sawmmi le ka forhmi si. Mi pakhat in i rak ṭungpian dahmi cu tuisan cu e san a si in ti. Electronic san a si, kan phone sungah um ṭheh. Curuangah himi Baibal cabu ken rero a ṭul lo tiah mi pakhat cun in rak ti ve dah ih ka el lo. A ṭha si. Baibal na siar ahcun mah lawngte Baibal siar in thil dangdang cu tawk hlah awla tiin ta cu ka ti ṭheh, ka ti dah ta, ka el lo. Cun Caan tampi ah kan nun damnak ding hrangah le kan nun ṭhatnak ding hrangah hin Bible Pathian thu nakin hin miracle tla kan uar cu ti. Tidai sabit ti cang ti vek, malte coffee rim a nam ti vek, online thil cangmi pawl tla kha. Miracle tla hi Bible Pathian thu nak hnakin kan nun thleng awknak ding hrangah thupi ah tla kan rak ruat i, a hrampi ah tla kan rak ruat. Mino tampi in cucu an dawi. Cucu mino tampi in an pan i an fukmi si. Revival ṭhangphawknak diktak a thlen theinak dingah tla hin kan music instrument pawl, hlaruaitu le praise and worship team pawl le kan phuaihsi pung pawl tla an thupi zet. Cumi ah a thupi hleice zualmi cu Pathian thu Bible si. Curuangah kan fellowship ah, kan MCCA sungah, MCCA pawlkom sungah revival nasa ngaite a thlen theinak dingah cun fellowship tin a hruaitu, fellowship tin a zumtu pawl hi Bible ah kan kirsal le Bible Pathian thu ah kan cih awk le Bible Pathian thu sung i kan feh, kan kirsal a poimawh in a thupi zet si. Mi hrekkhat hi cu a thi thlang ding hmang maw tiah kan rak ruahmi mangbang thlak zetin Bawipa in a nuntermi le damnak a pekmi kan hmuh i, minung hrekkhat cu an nun sung Bawipa i pekmi nunnak thawn lawng i a nungmi ka si an ti i rintlak zetin hna an ṭuan, rintlak zetin an nung. Asinain mi tam sawn, mi tam sawn cu dam lo besiang zet an si, sizung ah buaipi rero community in ti thei tawk i buaipi le sumpai tiang thawh i ṭanpitmi an si ko nain an dam tikah anmah keel le bawr i a nungmi an um si. Keimah rori ka vehmi le ka hmuhmi pawl tla an um si. Sayapa, Bawipa i kawhnak rori a si. Bawipa in i duhdawt tuk ti hi ka theifiang, mitthli tla kuah ko. Thla hnih hnu cun Kawldawr ka hmuh salmi an tam tuk. Curuangah miracle hi kan nunnak thlengtu le kan Khristian nun puitlinnak ding hrangah hin rak sisehla, Bible sungah Jesuh san lai ah mangbangza a tuahmi tampi. Paul le pawl in siseh, Peter le pawl khal siseh, tirhthlah pawl khal in siseh, mangbangza thil tampi Judah mi pawl hin an rak tuah. Ziang ruangah? Annih cu hminsinnak le mangbangza a ngen pawl an si. Greek mi pawl cu fimnak thawn a hawltu an si. Asinain cuih mangbangza thil an hmuhmi ruangah hin Judah mi pawl hi an nun a thleng aw leng. Curuangah nun thleng awk taknak ngaingai hi cu thlarau rawl Bible Pathian thu thotho a si. Bible Pathian thu thotho in sokhaw ziang tluk i lamzin ka bih zut ama le a cang thei nawn lo ding kan timi hman pastor ṭha ṭha a ser suak. Himi Bible Pathian thu tho si. Curuangah u le nau le nu, leilung tlun thil dang hnakin himi hi kan tlaihsan dingah ka duh. Kan Bible hi leilung tlun cabu tampi lakah hin zuar khawng em em mi si. Kan Laimi tla hin Bible cu kan duh zet i a siar kan paih lo men. Kan duh dan tla hi cu sayapa Bible um lai maw ti hi cu in ra sut tam ve ringring i. Asinain khawmi Bible keng hi cu ka ti bang, keng lo kan tam sawn i. Inn ah ṭha tein kan ret i mi hrekkhat tla cun ka fale zianghman rauh dingmi ka nei lo, Pathian thu rori si kan ti, Bible rauh ah kan do i hmin pawl thawn. Ai, a sung i thu si thupi kan. Ka sim duh sawnmi cu Bible tla hi maw leilung tlun ah zuar khawng bikmi cabu si. Kannih Laimi tla cu kan cal ah hi kum 60, 70 fang si, tu tiang hmanh ah malte a ṭial lai ti uhla. Kan Bible hi mi sung hmanh ah khin cafang umdan tete pawl tla tampi ang lo lai. Cumi sungah hin Bible zapi kut sung a thlen theinak ding hrangah hmaisabik interpret, translate rak tuahtu tla cu an that cu mu, martar tiang rak tuar cu. Cun lawng si loin kan pa le pawl in, kan hruaitu hmaisa pawl in Bible kan kut sungah kan mai ṭong rori kan siar thei ding i a thlennak ding hrangah neih le siah ziangtin kim khal tan in caan tampi pek in Bible in rak let sakmi si. Kannih in cumi kha siar paih lo hi kan um le siar huam lo hi kan um hi zaangfak za ngaingai kan si, thlarau lam dan i thlir ahcun. Curuangah Bible hi siar ko a si. Kan nun damnak le ṭhansohnak le pitlinnak dingah a thupi bikmi cu mifim pawl i philosophy a si lo i kan duh zetmi leitlun thilri pawl khal an si lo. Pathian thu Bible a si. Curuangah na bulpak nunnak ah nang nikhat ah Bible ziangtluk in na siar? Bung khat na siar maw? Cang khat te na siar maw? Cu hnak i tam teh a siar nan um maw? Nikhat ah voikhat hman Bible siar lo zumtu teh kan um maw? Zarhkhat ah voikhat tal teh nan siar maw? Ka ti hngai tikah kan biakinn ah cun bulletin ah hin a sawn aw Bible siar thang kan ngan tikah siar an ti. A ra khawmtu cun zarhkhat ah voikhat cun siar ve. Kan member pawl sim sal hlah uh maw? Baibal hi Semtirnak ihsin Thuphuan tiang voikhat tal siar suak zo paziat kan um? Kum 2022 sungah Baibal na siar ih ṭheh dingin tumtahnak thawn na siar tikah khui na thleng? Ih kan rualpa thotho cun kan member thu lo ri sim la, nanmai member thu cu ka theih lo ruangah maw sim khal sehla, ih ṭhat lo ding ruangah kan member thu ka sim lala ding ih Baibal siar ṭheh dingin kum khat sungah ka rak zuam ve ih March thla tiang ka ṭang ṭenṭo thei ti si a, a na si. A ṭang ṭenṭo ih March thla thleng ih Samuel uk khatnak cu thleng hmang ih cu hnu khan a cawl carcar ih cuvek ta hi kan um. Ih ziangtlukin ṭuan ko aw, ziangtlukin na pum khal na pe ko aw, asinain Baibal siar nun na thlahthlam a si ahcun Pathian hnen ihsin thuthar le Pathian hnen ihsin aw thar na thei nawn lo ding. Cuti a si ahcun rawl ei lo thawn na bang aw ding ih na nunnak ah thlarau lam vitamin tlasam in le zirhtu le hruaitu tla cun midang hnenah sim ding le phuan ding mai nun ih um lo cu kan nei lo rori si. Curuangah Baibal siar uh si. Tu ṭitunah an tuahnak thotho ka vun sim ta hrih ding ih, leilung tlunah pastor 40%, pastor ṭuanmi leilung tlunah 40% hi Baibal a siar lomi an si ti si. Aya, mipi cu mipi ti. Pathian hna a ṭuantu le pastor pawl rori hman khi Baibal a siar nawn lomi, a tlaihsan lomi pastor 40% zatek an um tiah an hmuhsuah tikah riahsiat za ngaingai si. Tu ṭitunah tuahmi cu a dik thluh thei, dik lo thluh thei. Ziang ruangah tile minung zapi hnen an va zohmi si lo ih 100 hnenah maw, 1000 hnen hrawng maw an va zohmi kha si tikah amah lawngte ziang khal a si le Baibal a siar nawn lomi zumtu le kawhhran hruaitu cu kan tam tuk ti hi cu el theih loin a fiang tinak a si. Ok, tam tuk ding Baibal siar hi, thu hi kan vun tan ding ih hi zat in si ko sehla, ziang khal a si le tu ihsin na Baibal kha na siar ding. Nikhat ah bung khat maw, cang khat te maw, a Baibal rori kai na paih lo ih a phone son na duh hmanah khin an Baibal cang post mi tel te tal cu siar ve aw ti kha. Kha cu a netnak pit tawp si maw? Na Baibal hnakin phone na duh sawn ahcun mi ih phone sung an tarmi te tal cu zoh aw. Pahnihnak, thlacamnak. Baibal kan siar tikah Pathian aw kan thei, Pathian in thu hmangin in biak. Cuvek thotho in thla kan cam tikah Pathian kan biak ih Pathian thawn kan pawlkom aw si. Fellowship timi hi kei cun ka sim ṭheu ih, mah lawng ṭaphet tat thil, maw bik ta hai ah phuai timi cu ṭaphet tat, mah lam, asilole kapkhat lam thil lawng kha a si lo. Fellowship timi cu kap hnih ih thil a ummi a si. Curuangah tahṭhimnak ah Sia Henry thawn kan fellowship aw, kan pawlkom aw kan ti, amah lawnglawng ṭong ih kei kam khat hman ṭong lo, ka ti, kan tlung kan ṭheh. Asilole keimah lawnglawng nih naikhuai hrawng ka ṭong ih zianghman respond um lo. A si ahcun fellowship awknak diktak a si lo. Curuangah fellowship kan timi cu mutual a si. Kap hnih thil a ummi a si. Anih khalin i biak ding, kei khalin ka biak ding. Curuangah kan Khristian nun fellowshipnak khalah Pathian thawi kan pawlkom awknak ah kanmah lawnglawng Bawipa cumi cumi ka duh, khami ka duh ti amen tuah ih feh. Bawipa ih thu le Bawipa ih aw, Bawipa ih pawlkomnak um lo kha fellowship diktak a si lo. Cuvekin zumtu kan pawlkom aw, kan fellowship aw timi khal kha mi pakhat kap lam thil lawng kha si loin, kap khat lam khal ih biaknak, pawlkomnak, ṭong venak a ummi kha fellowship diktak a si ti kha hmaisa ah rel ka duh. Curuangah zumtu pakhat nunah nan nun ih a har bik tikcu le caan hi ziang a si tiah lo sut sehla, a sannak tampi nan nei ko ding, a phi tampi nan nei ko ding ih kei ka nunnak ih zumtu pakhat dinhmun in le a hleice in rawngbawltu, Pathian hnaṭuantu pakhat dinhmun a har ka timi hi Pathian ih pawlkomnak um lo hi si. Cuvek nan feeling dah maw? Nelrawn ram ro ram car ah kan um tidai, in ding a um lo, thladem hnuai a um lo, ni a sa a ling ti vek tluknak hnak hman khin nun hi a ro si. Curuangah Pathian ih pawlkomnak a um nawn lo, Pathian ih biaknak a um nawn lo tikah tisa rak khat ih mal takte khal le kan thin a heng thlang, mal takte khal a si le ai thawhnak hlir te hin kan sunglam ah hna a ṭuan. Cutluk ih nun ro le zumtu, zumlotu ahcun ziang ti ṭha? Zumtu pakhat si ve nain Pathian ih thu sungah hninghno um lo, Pathian aw thei nawn lo, thusimtu ding pakhat si ve ko nain pulpit to tiang khal Baibal kau rero rero lai. Thlarau Thianghlim in ti hrawng i Thlarau Thianghlim hun puh pulpit din nan ṭulmi hi mi a si ruang a si ding ti hrawng i thupi ta hruak ti vek hrawng. Ka sim duhmi cu Pathian aw theih lo le Pathian pawlkom nawn lo nun hi a hrehum tuk ka ti kei cu zumtu pakhat dinhmun ah. Eli khi rak zoh hnik uhla puithiam si. Asinain Pathian aw a mal tuk zo an sal ah. Curuangah Samuel ukhannak bung 3 ahcun nauhakte Samuel hnenah Pathian a ṭong si. Puithiam pakhat asinain Pathian aw thleng nawn lo, Pathian aw thei nawn lo. Cutluk i nun ro hi um thei pei maw ka ti. Mino hruaitu kan si ko, deacon upa, EC hruaitu le ENM hruaitu le nubu lamkhal hruaitu kan si ko, nan Pathian thawn pawlkom a lo, Pathian i aw thei lo, Pathian hnen ihsin vision le thuthar khal um ro hruaitu si hi aw ka ti caan caan ahcun. Keimah i nunnak khal ka zoh a ṭheu. Curuangah thusimtu pakhat cun, Bible siar a thlacam lo hi cun maw, thlarau rah cu sim hlah, kuttum lawnglawng a rah duh a ti. Thusim khal a si le kuttum hlir a rah duh i thlarau rah hi cu um lo re. A vun simmi i a zual cuangmi cu thlarau rah khuitawk ah an ngan timi Bible cang hman kan thei lo ti cu. Cutluk khin kan nun khi a ro cu. Hruaitu pawl vun lo sing kho deuh sehla. Thlarau rah khui nan ngan timi Bible cang hi vun lo sal fukfiter sehla nan thiam lo men ding. Kannih hmuah kan upa pawl, ka lala mai fellowship thu ka sim lala zik. Kan fellowship upa pawl Christmas ah Bible siar, kan Bible zoh lo kan siar tal lo ziang. An zate deuh thaw in Isaiah bung 9 cang 6 an siar cu, sawm aw vek an si. Thei ta si la maw, an zaten a rual in one, two, three ti siarter ding kha si nan. Pakhat a siar, ka siar tawmi a siar zo nan ka siar sal thotho ding. Ka ti rong ka si. Kan nun hi aw, ka ti caan caan ahcun ka duh thu hi a sam lo zet i a keimah hman ka ti awknak lai ah Pathian hi te ziangtin hmu pei maw ka ti i zaangfahnak i nungfang so kan si. Ai ha. Voikhat cu Korea pastor pa, Korea pawl hi Kim ti vek, Han ti vek kan nei hnuai hi i, Pastor Kim timi kha thu an rak sut. Korea pastor pa Kim an rak sutmi cu pastor na ṭuannak, Bible ṭong ah professor na ṭuannak le na innsang na kaihhruainak ah ziang na tuah ṭheu, na ni biuha ziang a si, in share thei pei maw an ti. Pastor na ṭuannak ah, Bible tlawng in professor na sinak ah le na innsang na kaihhruainak in na ni biuha ziang a si, ti an suh tikah, anih a sim ngaimi cu, nikhat ah nazi 3 thla ka cam ti si. Ni biuha dang ciamco le nupi fate kaihhruai dan ding ciamco dang le pastor, sorry, mipi member pawl hruai dan dang ciamco ka nei lem lo. Nikhat ah voi thum thla ka cam ti. Nai 3 thla ka cam a ti. Cucu an suh betmi cu training ti vek kan lo sawm caan ah le conference ti vek i caan na hman caan ah hin teh na thlacam caan ziangtin so a si, nai 3 so tho maw na cam zi tiah an rak suh tikah ka thlacam amah kel a si, amah lawngte ka cam caan ka thleng a ti. Punghman tein thla ka cam tikah zing nai 6 in 9 tiang ka cam i, tu vekin conference le training ti vek in sawm i ka caan ka hman tikah zing nazi 3 in 6 tiang ka cam. Thla cu ka cam kel ka cam nain a caan ka thleng ti si. Mirang pawl le biaknak dangdang zumtu pawl an nun a puitling le an Bible Pathian thu hi menmen lo kan ti hi an mawh lo ka ti. Thla hi an cam tuk hi Pathian thawn an pawlkom i Bible hi an Subang ummi, a hi tawk local kawhhran pakhat, Lungetin, sorry, an Bible study group ah hin ka telpi ngai ṭheu ve i. Sambuai kan tuah, hmai li rori ka ngan, Mirang ṭong thiam nawn lo bet thawn, ka ong lo cu, ka ning tla zak nawn, Laimi pastor pa Sambuai ong lo cu ti. An kawhhran upa pawl an fit dan dan hi cu menmen lo. An Bible knowledge le Pathian theih dan le an thlacam dan hi tla cu kannih pawl hin salam piak tlak rori a si. Aw, cutluk in hmun an rak zir kan ti. Kannih Bible kiangkap thu le hatah le capo le ai, kan sim awk tak Bible sung thu ngai kan thleng lo i kan Pathian sinak ngaingai kha thei hlah. Khati khan hin kan rak um tikah kan nun hi a puan tuk ṭheu caan caan le. Cun Houston i, US Houston i pastor pakhat khal hitin a sim ve. Thu an suh tikah, hi tlukin na kawhhran a ṭhanso hi ziang so na tuah? Hi tlukin na kawhhran a ṭhanso hi ziang si na tuah? Tiah an suh tikah a simmi cu, kawhhran le mipi hrangah thla ka cam ringring. Culo thil dang tuah ciamcomi sipesial in ka nei hran lo, tiah a let hngai. Asile nikhat ah ziangtluk in thla na cam tiah an suh bet tikah nikhat ah nazi 4 thla ka cam. Ziangahtile member hi zat hrangah nazi 1 cu a daih lo a ti si. Curuangah member hi zat hrangah nazi 1 thlacam cu a daih lo, a tawk lo ih nazi 4 thla ka cam, a dang zianghman ka tuahmi a um lem lo ti si. Ka lo challenge duh hngai hruaitu pawl, Pathian ih kawhhran, Pathian ih tuurual pawl, Pathian ih mi pawl kan kaihhruainak sungah Bawipa hi na mi pawl kaihhruai thiam theinak ding hrangah EC upa dinhmun in, nubu hruaitu dinhmun in, mino hruaitu dinhmun in hna ka ṭuannak ah, ENM hruaitu dinhmun hna ka ṭuannak ah Bawipa i bawm aw tiah voi ziat so thla nan cam. Nan cam dah lo tla si men ding. Kei kan biakinn hruaitu pawl tla ka ti hngai ṭheumi cu hruaitu kan ṭuannak sungah hin mino tla, tuikum mino advisor in ka um ih mino pawl tla hruaitu sungah hin uniform tuah le cun hlazir tlang le ziang kan nuam tuk lawmmam ih midang mino hi in ra ngam, in ra pan ngam nawn lo cu. Kanmai sungah hin kan nuam awk tuk ih kan hruai dingmi ngaingai mipi khan in rak pan ngam lo, in biak ngam ṭheu lo cu. Curuangah kan nun hi ṭha tein thlarau lam dan khalah kan check awk a ṭul ngaingai si. Kanmah hruaitu committee minung 10 maw 15 sungte hi kan nuam aw, kan duhdawt awk tuk ih midang hi an ra tel ve, sangka hram ra bi, an nuam awk tuk ual ti an kir ṭheu. Curuangah kan nitin Khristian nunah hruaitu kan sinak sungah hleice in kan hruaimi mipi pawl hrangah ziangtluk in so thla kan cam. Department le community hruaitu pawl, cun mipi pawl teh nan pastor, nan saya le nan hruaitu pawl hrangah ziangtluk in thla nan cam. Kan member thotho thu ka sim hrih ding ih, teti in khan dahmi cu sayapa, kannih cu evangelist pakhat le missionary pakhat le pastor pathum kan um ih, kan saya pakhat hi a sermon ding tinte hin khawm ka paih lo a ti. Ziangahtile taksa dan in tla, a ṭongkam le um dan tla hi ka ngaih thei ṭheu lo ih, amai sermon ding le khawm ka paih thei ṭheu lo ih, ti ngaihnak ka thei lo ih, khawm lo ngaingai le ka nun a nuam thei fawn lo a ti. Cun teti a khanmi neta biknak cu kan nu in cutin a sermon ngai paih lo cun um men hlah awla a hrangah tla thla vun cam hnik men in ti ti si cu. Ka vun thok tum ih har dan cu ti si. Mai sermon hman ngaih paih lo mi pastor hrang ih thlacam a ol lo dan cu ti. Sinan thla ka vun cam, ka vun cam tikah amai hrang kha thla ka cam ih a hleice in keimai hrangah a sermon mi ngai huam dingin thla napin ka cam aw ti. Tikah neh hnu ahcun a rung rei ih a thla hrawng a rung rei tikah zo ih sermon le zo ih thusim ti a um lo. Ka thinlung ah a sermon le sermon lo, a hlan hruai le music an tum sual, tum sual lo ka si nawn lo. Ka khawm ding, zumtu pawl hawn ka pawlkom aw ding, Pathian ka thangṭhat ding timi nun lawnglawng a khat ti si. Curuangah hruaitu pawl hrangah hin mipi pawl tla in thlacam ding ṭuanvo tumpi kan nei. Nan pastor hrangah thlacam uh, nan hruaitu pawl hrangah thlacam uh. Nu pawl, nubu hruaitu hrangah thlacam uh. Mino pawl, mino hruaitu hrangah thlacam uh. EC upa pawl, nan saya pawl hrangah tla siseh, cun midang dang hrang khalah siseh, ti theih tawkin thlacam uh, ti lo cah ka duh. Kan fellowship le kawhhran ṭhangphawhnak a thlen theinak ding hrangah fellowship tinah, kawhhran tinah thlacamtu kan lo ṭul si. Nannih ziang nan bang ka thei lo ih, Kawlram lam kan um lai cu ngai um ti, zingpit tein kan nu le pawl biakinn an ra kau, an ra kiau rak, an ra au, Bawipa an ra ṭah hnawh, zan ah biakinn a riak thlacam khat luk ih bu a rak hlummi khi. Malaysia cu geography ah ti pathawi ni ṭha ah kan dinhmun ruangah tla si ding ih, cuvek tla ih thlacam tla kan um lem lo, voi hnih voi khat thlacam khawm kan ra tel sun hmanah hin a va rei ve ti deuh hrawng. Khati hrawng ih thlacam ṭin piah le zarh voi hnih thum hrawng kan ra le kan paih nawn lo cu thlacam le a dang um hlah, khami lawnglawng zarh tin cam kan ti. Curuangah MCCA hnaṭuannak tla nasa ngaite a cah theinak ding hrangah cun fellowship tinah thlacamtu a hleice in nu tla kan lo ṭul, thlacamtu pa tla kan lo ṭul in kan lo mamawh a si ti kha ka sim duhmi a si. Netabiknak ah, netabiknak ka ti ih, ka thu hi a sau nawn zo ih, netabiknak ah cun kan Khristian nun ṭhanlennak ding hrangah rualpi ṭha kan ṭul si. Kan Khristian nun puitling ding in bawmtu ding rualpi kan ṭul si. Curuangah nu le pa, u le nau le nu, na kommi na best friend khi, na rualpi khi vun ruat sal hnik awla, na Khristian nun ṭhanglian dingah, na zumnak ih ke na karnak cak sin dingah a lo bawmtu rualpi paziat na nei. Mi hrekkhat kan kommi kan rualpi cu maw, thlacam ding rori kan timtuahmi hman khi cam lo ko in tuahtu rualpi an si cu. Khawm ding ra pawk zo rori tla biakinn thleng lo ko tla in sawmtu rualpi vek tla kan nei. A buaithlak em em. A caan caan ahcun kan inn ah thlacam dingin kawhhran lam an rak thlen hmanah khin thlacam lohli thei lo le thlacamtu pawl tla pawlkom lohli thei lo ding khin rei em em i mi biatu rualpi vek tla hi kan rak nei cu. Cunah kan rualpi pawlkommi kha ziangvek an si ti kha kan check dingah, kan zoh awk sal dingah a thupi ngaingai. Rualpi ṭha kan ṭul a si. Curuangah pastor pawl tla in ṭih hlah uh, in kom uh. Mi hrekkhat cu pastor kan ṭih tuk i pastor inn vek ah tla hin kan um ngam lo cu. A ziang kha kan lo ti lo ding. Thlacam kan lo sawm ṭheu, kei khawm kan lo sawm ding i khawm ve kan lo ti cu hrawng cu si ko nain i mi hrekkhat pastor inn floor tla hin um ngam lo zumtu khan rak tam si. In ṭih hlah uhla. Thil dang kan lo tuahpi ciamco lem lo ding. Cucu Marka bung 14 cang 32nak tein ka rak siar ding i, Gethsemane timi hmun an thleng i Jesuh in a dungthluntu pawl hnenah, "Ka thlacam sung hinah rak um uh," ti a ti i, cang 33nak ah Peter, Jeim le Johan kha a hruai. Thinhar le awlokchong in a um i an hnenah cun, "Ka thinlung hi riahsiatnak in a khat tuk i a kuai ṭheh ding a bang, hinah rak um uhla it loin i rak hngak uh," tiah a ti. Jesuh cu thaisun ah thah ka si thlang ding ti a fiang, in kai thlang ding tu minute rei lo te le ti kha a fiang tuk. Cunah thinhar em em in a um. Dungthluntu dang pawl thawn Gethsemane hmun an feh nain cumi sungah khin Peter le Jeim le Johan kha a hruai bet i hmun dang deuh ah kha rak um uh, thla ka cam sung hitawk in in rak hngak uh, tiah a ti hngai. Hitawk ah hin Jesuh a thinkuainak le ziang dang kha cu thudang ah si ding i pakhat te hin a lak ka duhmi cu Jesuh amah lawng Pathian thawn pawlkom aw in quiet time caan a hman ti dah lo ah rualpi pawl thawn a um ringring. Dungthluntu pawl thawn caan a hmang ringring, a hleice in Peter le Jeim le Johan khi lamnai zetin a umpi hngai ringring. Hitawk hmun khalah hin a thin a har tuk i a in dingmi khuathai a theih tikah a awlok a sung tuk lawmmam i Peter le Jeim le Johan kha a hruai hngai i thla a camnak hmun ah a fehpi hngai si. Curuangah thlarau lam dan ah kan tha dawng caan ah, thinlung kekkuai kan um caan ah, nun har i kan um caan ah, in bawmtu le thlarau thazaang in pektu le Bible siar huam lo le a tlun i kan simmi thlacamnak thu pawl tla seh, tuah paih lo vek i kan um caan ah kha ka rual, na thlarau nunnak ah hin tufangte cu na dawng tuk zo, na tlasia tuk zo, tufangte cu na nun hi a cau tuk a si. Hitin a um vivo ahcun hman na tlak lo leh ngaingai ding. Tuitin a um ahcun tuihnu kum 10 ahcun na nun hi ruah ngam ding ci a si lo. Curuangah cuti deuh in um aw, khati deuh in tuah aw tiah titu, bawmtu, hruaitu rualpi kan ṭul si. Curuangah kan Khristian nun ṭhanlennak ding hrangah rualpi ṭha kan ṭul tiah ka tinak. Marka bung 2nak malte kan zoh ding. Jesuh cu Kapernaum khua a vung thlen tikah Jesuh thu a thang ciamco. Mi tampi in Jesuh a um ti khan theih ruangah a umnak inn ah an lut i umnak hmun hmanh a um lo tluk rori si. Uar deuh vun rel cun ke thlaknak hmanh um lo ti si, ti tluk si. Cunah cun mi pakhat a zengmi kha rualpi pali pawl in an rak zawn. Rualpi pali pawl in an rak zawn. Asinain lamzin a khat sangka tiang rori mi an khah ruangah an luhpi thei lo i Jesuh umnak zawn diphun kha an bau i, an rak zawnnak, an rak kennak ihkhunpi thawn kha Jesuh hmaiah an run thlak. Jesuh in na sualnak cu ngaithiam a si zo, tiah a rak ti. Hitawkah minapa, kezengpa a damnak ding hrangah a thupi zetmi cu a damnak ding hrang i Jesuh hnenah a rak thlenpitu rualpi pali pawl kha an si. Amahte cun Jesuh hnenah a ra thei nawn lo. Amahte cun Jesuh hnenah a feh thei lo. Nain Jesuh hnen i damnak pe theitu hnen i a thlenpitu rualpi pali kha an thupi ngaingai si. Tu tla camping nan nei ding. Kannih Laimi tampi ka di a riam lo zet ṭheumi pakhatte cu mai diriam lonak thu lawnglawng rel tla nan ti ding i, Crusade camping le biakinn ah thusim ding tla hi kan neih tikah hin thusim biakinn sung ihsin kan thanawi he le chat tiah Crusade camping kai ṭul ngaingai hnenah zohman sawmnak kan nei lo cu te. Curuangah hruaitu pawl bulpak in zumtu in mi pakhat tal khawm dingah sawm uh, mi pakhat tal camping kai dingah sawm uh, mi pakhat tal crusade na ngai ve dingah sawm uh, cumi hi kan ṭulmi si. Tuah cun speaker thiam em em Kawlram ihsin kan sawm ding, cumi a si ding, singer pawl thawn kan tar ih an rak thlen ngaingai tikah an cukmi cu kanmah thotho. An ṭhuatmi cu kanmah thotho kan si tikah hin pakhat pai rul hmuh vek kan si. Laitlang ah rul peng khat sau ka hmu. Peng khat cu na uar leh tuk ṭhum deuh aw. Falung paruk tal cu si ding. Falung paruk rul khal Laitlang a um zik lo. Ṭhum deuh aw. Piza tal cu si ding. Piza khal um thei lo ding. Ṭhum deuh aw. Pi 50 ṭhum vivo, ṭhum vivo, ṭhum vivo. A sau lam kha pi 10 tiang an ṭhum thei. Asinain ṭhum deuh aw an ti tikah, nannih hi a sau lam lawnglawng in ṭhum. A tum lam nan ṭhum lo ih cuam a cang thlang a ti. Kan rul hmuhmi tla hi a sau lam lawng ṭhum sak tikah cuam khan si thlang. Tu hi Pathian thu tla hi in simtu pawl simmi kanmah lawnglawng hmaisabik a totu khal le kanmah ringring ih a ngai le thei ṭultu ngaingai khi kerkawn te to ih thei dok thei dok lo an tlung ṭheu cu. Zohman mi biak ngam lem lo te khan tlung ṭheu ih nun thleng awknak hi a har tuk, nun ṭhansohnak le Khristian nun puitlinnak hi kan mipi hrangah kan tuah theimi a mal tuk, kan tuah lo tuk tluk rori a si ko. Curuangah mi a sawmtu le an na cidamnak pek theitu cu an si lo nain Jesuh ih hnenah thlenpitu ih dinhmun si kha zumtu pawl zate kan ṭuanvo si. Himi rualpi pali pawl ih ṭuanvo an neihmi an tuah vekin kan ṭuanvo kha kan theih fiang dingah a duh ngaingai. Curuangah tumtahnak tumpi nan nei, planning budget khal tampi um ding. Mi sawm uh, kai ṭul taktak mi kha duh le an hnih hlawh man te tla vun pek ko hmen uh, thlarau hlo pakhat cu lei le van hnakin sunglawi si lo sawm. Curuangah kan ṭuan ding ngaingai cun mi an damnak ding kha ṭuan ding a tam tuk ho kho. Cule lamzin pangai in an fehpi thei lo nain an beidong mai lo. Lamzin dang an hawl, cutlukin midang duhsaknak tla an nei. Rualpi ṭha an si zia cu. Curuangah an rualpa in thluasuah damnak le taksa damnak le thlarau damnak, sual ngaidamnak a co ve phah rori a si. Mizengpa khi sual ngaidamnak khal a co, a taksa khal a dam. Cunah Farasi le puithiam daan thiam pawl tla an rak um ve. Thuhla tampi um, sermon tampi si nain kan tan ding ih, ziang khal a si le a dam lomi pa in damnak thluasuah a co. Khristian nun ah kan nun a puitlin theinak ding hrangah cubangtuk rualpi kanmah in kan ṭul vekin kanmah khal midang hrangah rualpi ṭha kan si ding kha a poimawh a thupi a si ti kha tuihsun ah nan hnenah thazaang ka lo pek duhmi le ka lo sim duhmi a si. Ih kan fellowship ihsin kan thok ding. Nangmah ih bulpak ihsin na thok ding, malte bi deuh kan feh. Nangmah ih bulpak in na thok ding. Nangmah ih bulpak na ṭhanso a si le na innsang a ṭhangso. Na innsang ṭhanso ahcun na Khristian ṭhang, na fellowship ṭhangso ding. Na fellowship ṭhanso ahcun MCC a ṭhangso ding. Cucu Bawipa ih duhmi a si ko. Kan ṭhanso ding le kan puitlin ding le kan nun a ṭhanlen ding. Bawipa ih ram hrangah hnaṭuantu dinhmun kan si ding le mai sung lawnglawng ah zero le si maw rero si nawn loin hmun lengah feh ih hnaṭuantu ding dinhmun tiang kan thlen ding kha Bawipa in duhmi a si. Hruaitu lala sung khalah hin hruai aw rero si nawn loin midang va hruaitu, hruaitu tla hi kan si vivonak ding hrangah kan nun a ṭhanlen a ṭul si. Kannih tla cu hruaitu sungah hin kanmah le lala kan hruai aw rero ih tu hrawng cu kan chairman pa ngol le ziat ding kan ti pei ti hrawng ih lukheuh ṭul caan tam tuk cu. Cuvek si loin khi midang kha va hruaitu sawn ding kan si, kanmah kha cu hruai ṭul nawn hlah uh sila ti aw. Cumi dinhmun tiang khi kan nun hi ṭhanglian sehla timi kha duhsaknak thawn caan a tawi lo nasa, sau tawk pam ka hmang. Ka lungawi zet, nan zate parah Pathian thluasuah um hram seh. Amen.